Selamat petang dan salam sejahtera, terutama sekali kepada pensyarah kita, Dr. Aina Hasbullah. Pada petang ini, saya akan menerangkan mengenai cara-cara pembuatan kompos di dalam botol. Dan objektif pembelajaran ini adalah untuk mengetahui mengenai proses-proses penguraian yang berlaku daripada bahan organik sehingga telerai menjadi kompos lah. Dan yang kedua adalah untuk mengetahui simulasi ataupun keadaan pemecahan bahan-bahan organik dan sehinggalah menjadi kompos yang kita gunakan di dalam pertanian. Dan yang ketiga adalah untuk mengetahui faktor-faktor yang mempengaruhi penguraian bahan organik daripada bahan organik sehinggalah ia menjadi kompos dan sesuai untuk kita pakai di dalam industri pertanian. Bahan-bahan yang digunakan adalah green material, yaitu sayur-sayuran berwarna hijau, dan brown material. Brown material saya gunakan kertas yang telah dihaluskan, dan bahan organik lah, tanah organik. Dan alat-alat yang diperlukan adalah pisau, botol plastik berukuran 1,5 liter yang telah dipotong bagian atas, gunting, selotep, dan airlah yang akan disembur pada permukaan lapisan nanti. Tanah sebanyak 1 cm akan dimasukkan di dasar botol, diikuti dengan lapisan green material, dan selepas itu kita akan simpan satu lapisan lagi, lapisan tanah. Ini bertujuan untuk memudahkan proses penguraian lah organisme di dalam botol ini nanti. Dan kita letakkan 1 cm di dalam botol inilah. Dan selepas itu kita akan ulang proses dia sehinggalah botol tadi penuh. Dan kita simpan lagi satu lapisan bahan organiknya lah, tanah lah. Dan proses ini akan berulang sehinggalah bahagian botol ini penuh, dan selepas selapisan tanah telah dimasukkan ke dalam lapisan tadi, kita haruslah spray ataupun letakkan air untuk memudahkan ataupun membasahkan bahagian tadilah, dan untuk memudahkan proses mikroorganisme dalam perebutan. Dan beginilah keadaannya lapisan-lapisan yang telah ditentukan. Ini adalah 100% green material. Kita menggunakan sayur daun 100%, cuma lapisannya kita selang-selikan dengan 1 cm tanah organik lah. Kita dapat membandingkanlah keputusan yang telah saya dapati selepas 42 hari. Botol nombor 1 ataupun green material telah turun kepada hanya 10% ataupun telah mencapai tahap maksimum lah dia punya penurunan selepas 42 hari. Manakala botol nombor 2 yaitu 100% brown material, penurunan hanya pada 60 sahaja daripada 100%, menandakan brown material masa yang diperlukan untuk menguraikan brown material ini adalah lambat. Botol ketiga adalah 50% brown material dan green material, penurunan
Yang paling maksimal selepas 42 hari adalah 30 lah. 30 daripada 100%. Yang keempat, brown material 30%, 70% green material. Jadi kalau kita lihat di sini penurunannya pada 20% daripada 100%. Dan botol yang kelima adalah 70% brown material dan 3% green material. Penurunannya adalah 55% selepas 42 hari. Jadi di sini adalah ringkasan lah penurunan kelima jenis botol dengan nisbah yang berlainan. Botol pertama yaitu saya menggunakan green material 100%, yang mana setiap lapisan saya telah simpan 1 cm bahan organik, tanah organik. Jadi ini adalah hasilnya selepas 42 hari. Kalau kita lihat di sini kita lihat warna telah bertukar daripada warna hijau kepada warna hitam kecoklatan lah. Ya. Bermakna mikroorganisme telah berjaya ataupun telah memproses green material tadi, walaupun pada hari ke-21 terdapat sedikit kulat yang tumbuh. Tetapi kita dapat atasinya dengan hanya mengguncangkan botol dan proses penguraian masih berlaku lah sehingga berjaya begini. Dan ini adalah produk kompos yang sudah boleh digunakan untuk dalam industri pertanian. Ini adalah botol kedua yang mana saya menggunakan 100% brown material. Brown material adalah saya menggunakan kertas yang telah dicarik-carik, yang jadi kita boleh lihat di sinilah hasilnya selepas 42 hari. Selepas 42 hari beginilah hasilnya. Ada penurunan, cuma kertas tadi tidak dapat diproses lah selama masa yang kita tentukan lah, yaitu 42 hari. Ini adalah hasilnya lah lepas 42 hari. Jadi di sini membuktikan mikroorganisme tidak dapat memproses ataupun mengambil masa yang lama untuk memproses kertas ini untuk sehingga dia menjadi kompos lah yang sesuai untuk industri pertanian. Jadi ini adalah botol nomor 1 tadi yang kita dimana green material tadi telah berjaya ditukarkan kepada humus oleh mikroorganisme. Jadi ini boleh kita gunakan sudah dalam industri pertanian dah. Kita boleh simpan di dalam pasu ini. Kita lihat dia berfungsi dengan baik nantilah. Adalah botol ketiga, yang mana nisbah yang saya gunakan adalah 50% ataupun nisbah 1 lah. Jadi hasilnya adalah ini. Kalau kita lihat di sini masih terdapatlah brown material. Green material 50% dia sudah proses, tetapi brown material yaitu kertas masih lagi belum dapat diproses lah. Kalau kita lihat di sini, yang green material semua campur sudahlah di sini. Botol keempat adalah 70% green material dan 30% brown material. Kita lihat dia punya hasil. 70 green dan 30 brown. Kalau kita lihat di sini, brown masih ada, masih terdapat lagi putih-putih. Green sudah jadi kompos, jadi humus dan sesuai untuk kita gunalah. Cuma brownnya ada belum dapat diproses sepenuhnya. Yang kelima saya menggunakan yang mana 70-30 lah, brown material dan green material. Kita tengok hasilnya ya. Ini adalah hasilnya lah. Terdapat brown material yang tidak dapat diproses dan green material sudah jadi humus lah, sesuai untuk digunakan dalam sektor pertanian.
pada hari ke-21 terdapat sedikitlah kulat yang tumbuh pada bahagian green material, yang 100% green material, tetapi kami setelah goncangkanlah dia punya botol, dan secara tidak langsung kandungan kulat tadi telah hilang. Jadi kami dapat simpulkan juga di situ kulat juga berperanan dalam proses penguraian tadilah di dalam kelima botol yang kami telah buat. Uji kaji yang saya telah jalankan yaitu menggunakan 5 botol yang mana nisbah di dalamnya adalah berbeza. Saya dapat simpulkan bahwa green material lebih cepat terurai berbanding dengan brown material. Ini disebabkan dengan green material biasanya teksturnya lebih lembut berbanding dengan brown material. Ini dapat saya buktikan dengan seperti yang jadwal saya terangkan tadi, yang mana green material menurun secara drastik lah, sehingga 10% yang paling minimal lah yang telah berlaku penguraian proses-proses penguraian bakteria terhadap green material tadi. Bakteria ataupun mikroorganisma dapat berfungsi ataupun dapat menjalankan tugasnya dengan kehadiran cahaya, udara, kelembapan, nisbah bahan yang kita gunakan, serta size besarnya ataupun kecilnya bahan-bahan yang kita gunakan itulah. So, ini adalah faktor-faktor yang paling utama untuk organisme bekerja dengan sebaik-baiknya. Sekian dan terima kasih.